Lef dat alone. Da Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. But di best in life, yeah, a winter yuh come a New Year. Dat feeling is different. Different, complete. No, mi nuh learn camera. Remember, yuh know, yuh live around 1940 odd years. Yeah, fuck. Good. Yuh can draw, so yuh artist. Did yuh like when yuh Yeah, yeah. One new one weh a di first. Weh yuh seh, wood stiff more. I want to, man, do dat flow. Till when di newness rub off. Yeah, man. Till when di charmness run off. Why man take Viagra? Yeah, yeah, yeah. Because boots up, di heart pump faster. Yeah. Blood circulate faster. So when yuh buck a new girl, yeah, dat give yuh a feeling. Your mind, your mind and everything. Yeah, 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 yeah. Cool fi true, bredda, man. Come together like dat. Yuh know weh mi a seh? Yeah, man. Well, mi see husband lef wife through dat, yuh know. Wow. We never get before. First appearance. Yeah, man. Den mi nuh see man lef him woman fi backers. Mi see man lef dem woman fi backers fi true. I seh go out a road and get it. And di woman a yard never give him yet. Yeah, man, man go out a road and woman give him backers, and when him come So him seh him never know seh a two pussy dis a woman yah. Pack bag. So woman see him a pack up bag, boot put one side, pants, shirt, everything a move out weh a fi him. So dis Some moms ask him seh, "Den a wah happen dis evening, Papa?" Yeah. Weh yuh at? Seh, "Yeah, wah, mommy, mi a lef." So mommy seh, "Fi wah? Yeah. Wah happen?" Yeah. Him seh him leaving, mi nah fi talking. Lef dis evening. Mi get more comfort a road. Well, moms insist fi hear a wah mek him a lef. A pack up him clothes and him boot dem so. Everything him a pack up weh a fi him. Him nah trouble nothing fi mama. Yeah? Him a pack weh a fi him. And a go weh. Mama seh, "Den a wah fi yuh greatest problem mek mi and yuh a go lef today?" Him seh, "Yeah, wah, mommy, a long time mi and yuh deh. Yeah. And all di days and di years, mi never know seh mi coulda fuck one other woman wid two hole." Yeah. So mi go out deh and mi buck a woman wid two hole. Mi a go lef wid him life. Can't blame him neither. Yes. Yeah. And a one fi him man have. Yeah, so him a go live wid da one yah wid di two. Moms tell him seh, "Nuh mek nobody fool yuh. Mi have two too. Yes. But mi never show yuh yet." Yeah. Yeah, man. Di forward table inna room yah, mek mi show yuh. When yuh get di next one, yuh nuh bother waan lef again. Him throw down back, back and two moms have no picture. This to him. All Ras, nuh bother waan lef. Weh yuh a go? Hey, dem weh yuh a go? Moms have it yah? Yeah, man. Di same thing weh da road deh yah. Yeah. Yuh nah fi go nowhere, bredda. Yeah. So yuh just a work wid it. Because such a man when never get a yard. Yeah, yeah. So yuh find seh yuh wah happen now. Moms just carry mi inna room, go back it up. I mek yuh know yuh backers too. Him seh backers deh yard too, but I never yuh know fi ask for. Yeah. Yuh can't, yuh know seh mi. Sorry. Yuh on live? Alright, no one, no one, such man dem, can't deal. Yes. Already we have a witness, such man. Yeah. Seh him go in and get it, him woman and give next man backers. And di man seh it hurt him to him heart. Him seh, "Why it hurt yuh? 'Cause yuh think yuh have to fuck it from him?" Him seh, "No, Nick. Because how she a go on for di backers." Yeah. Mi never give him like that. He never do so wid him yet. That's why it hurt him. Yeah, yeah. But him must expect that. Yeah, man. Remember a new cut dis, yuh know. Him nah go get it like him. And when him catch moms and di man and di man run, him run down di man and di man run gone lef him. Him seh, "Mi nuh catch yuh, but mi catch yuh style." Yeah, yeah. Mi catch yuh style. But mi catch yuh style, yes, man. When yuh see man a give moms, him never give moms yet. I don't know that style. Him never know about that style. Him seh, "Mi nuh catch yuh, but mi catch yuh style." Nuh worry yuhself, man. Yuh still lef something wid mi. Yeah, man. Yeah, man. Nasty Ras. And him and moms nah lef him, no, 'cause him have that style now. Lef moms fi wah? Yeah. Such man nuh run from him. Mi nuh catch yuh, but mi catch one style weh yuh have. A style yuh want, yuh know. Yeah, man. Dem ting deh cause problem inna most man life, yuh know. Yeah, man. 'Cause yuh did have dis woman yah all di while pon one position. Yuh a happen to nuff man now. Then she want a woman. Yeah. No, I'm sorry, go. No, man. No, I'm sorry, you can't look on the way there. Nuff man sure dem woman deh a yard, yuh know. Yeah. A my woman, man, mi can't do anything, but when mi go out a road, mi a put 100%, yuh know. Yes. Mi a give man 5%. Right. 'Cause a my woman a my yard. A man actually. So mi a deal wid di work out. No, sir. Because problem. But yuh put yuh 100 a yard and give 100 a road. Yeah, man. And give 99 or 95 a road. Yes. No, but yard. No, but no, no. I fi get full 100. But yuh find one way. Mash up. Look pon it two way. Look pon it, look pon it next way. Yeah, 'cause yuh nah look two yard. Yeah. Let mi see your way. Well, I kill dem. You are in a shop yah. Yeah. Oh, yuh woman a wholesale. If a one shop a don't use to. Then mi nuh upgrade. Well, another man, but yuh mind deh so. Mi a upgrade. Yuh mind talk about the next shop. From shop to wholesale. Ah, but that's it. No, some man, some people. Yeah. Get mi right. Yeah. Just like a man run taxi. Yeah. Him nah go open a bar or thing because him a seh a taxi him know. Him buy next car. Him go buy one other car. All right. So yuh have two taxi. Because a man a fucking gyal and him know one way. So him a work for that way weh him know. Yeah. So because a one way the woman make him feel like seh, boy, all right, this good. So there is no other way? No! And I like the woman tell him, the woman, this good. This good. Belly as good. So him satisfied. So him satisfied. So him feel seh him a do well. Buy next taxi and the taxi a go on good too. So weh yuh think? Yuh buy one next one again? Yuh go and go one another one. Just like when another man meet mama, mama see him and like him, and the man tell him seh a backers mi want. A whole heap of, no, no, backers. Whole heap of way out deh. All right. Man use a woman to eat things, yuh know. Mama give him like. No, I'm right. Man, some man eat, some man want fi some man. You're right. Because game and eat. That nuh inna game too. All right. But that nuh di game. No, no, you're right. All right, I did something like that. Mi think I like, such man, dem a fuck gyal inna ass, gyal like it. I best eat a win. Dem win yuh too. Best eat a win. Free, yeah. Dem win yuh too. Some dem like talk to yuh, yuh know. Best eat a win. Yeah. And a world weh we inna. Yes, man. A world weh we inna. A new generation now, a 2020 now. Yeah. Mi and yuh must live to 2030. We gonna hope so we want live to see it. Now, mi wi have fi mi good woman now, and true yuh suck mi wood tonight, yuh win mi. Yeah, yeah. True, wah mi? Yuh do it to somebody else too. And mi woman weh mi live wid never suck mi wood yet. And yuh suck mi wood tonight and win mi. And when him do it, him a tell yuh seh, "First mi a do this." And mi a only man. Yeah, yeah, a true mi like it, mi a do this, yuh know. Yeah, him do it to 40 man already. Then yuh believe that? Then that a go mek yuh win mi. If yuh soft and weak, so. Mi a wah so? Yuh coulda weak. Oh, mi special, so mi a Jesus. Then if mi go tonight, mi go look head, mi nuh just go look head, mi nuh go look woman. Di head nuh sell? Mi go look head. Head sell, yuh know. Mi wrong or mi right? You're right. Then true one head a go mek yuh win mi. Yeah, it depends pon when yuh woman fi 40 year, fi 40 year. A so mi weak then. Yuh weak to head. Probably yuh never get it before. Yes. Oh, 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 mi understand yuh. Yuh woulda never get it before. Yes, this never happen before. Mi have a psycho man, big time psycho man. More time yuh haffi know fi tek on di road, yuh know, 'cause yuh know, yuh go out a road, yuh know, yuh see girl pretty and look nice, yuh know, beautiful, yuh know. And yuh so fucking sharp that yuh nuh want a beautiful girl pass yuh. But it's a bwoy dress up so. Road. Yeah, 'cause yuh seh yuh a do road. Yeah, do road. Mi nah do road, mi a do girl. So at di end a di day. Yeah, yuh understand mi, Brooksy? Remember, yuh know, yuh a do road, yuh wi do anything weh deh a road. Right. Mi a do girl. If yuh a do girl, yeah, a girl yuh a do girl. Mi yuh know, nah do. Virgin tell mi seh one time, man and woman live, yuh know. And woman seh like, yuh a go a road now. Yuh haffi lef a money, yuh know, because nuh two day yuh haffi cook, yuh know. Him seh him lef money and seh, "Buy a piece a salt mackerel and cook wid two banana, man." And him seh him go a road and find a woman weh him like long time. Him gi di woman 1,000 fi go buy fish lunch. And him nuh get none a di fish lunch, yuh know. But him a go home go eat salt mackerel and banana. Him seh when him go home, go eat di salt mackerel and banana, it bun him stomach whole night. Mi seh, "Yeah, man, a dat fi happen to yuh. Because yuh a gi weh yuh yard fi road. Di woman, yuh gi 1,000 fi buy di fish, yuh know. Yuh nuh eat none a di fish, yuh know." A yuh yard, yuh a go home now, yuh a go eat yuh dinner and relax. Yeah. Yuh a get money fi buy salt mackerel. Yeah, man. So dem something deh fi happen to unu. Dem something deh cyaan catch like such, man. Him come a bar and him tell di girl seh drink anything yuh want, and girl drink Supligen. Him just order one rum and water. And him good at dat, yuh know, and di girl order ice cream, him eat jerk chicken. Him drink Lucozade. Yeah, man. Such man just a lick him one rum and water. Yuhself fi come first, I tell yuh. Yeah, man. Him nuh want more dan dat. A dat him seh him drink. Rum and water. Yeah, dat alone sell a man. But him a buy girl Supligen. Whatever she want. Yeah. Yeah, man. But a rum and water, him seh him. Yes, my man. Then a di worst, yuh choose fi fi yuhself. Yeah, yeah. Mi tell myself seh rum and water a di worst, yuh know. Or yuh know, Billy? Dat a most di worst drinking. Mi nuh come a tek medicine a bar. Every day, so. How much him medicine, so back a medicine. Nah, man, mi a idiot, man. Mi a madman, man. Dem want nothing else nuh selling yah. Mi allergic to what selling yah. Yeah, yeah, yeah. A madman, man. Mi nuh have a problem fi buy a girl a Supligen. But wah di problem fi buy it fi miself? Eh? Mi have a problem fi buy it fi miself? No, man, mi cyaan live so, bredda. It cyaan. Yuh have nuff man fi mi. Girl seh nice, eh? Yuh have nuff man fi dem money. Some man tell yuh seh dat too dear, man. Fi buy fi himself. Him nah ask yuh. But him nuh dare fi buy fi somebody. But three, somebody come and ask him. And him dem order three and him pay. Yeah. But memba when him want something fi drink, a one bigger. A one back juice. Then something cyaan go so. Yeah, man. So wah happen? Yuh allergic to dem, yeah? No, man, get one a dem and drink too, man. I waan tell yuh, man, a yuh a work yuh money, man. Yuh haffi drink di best, man, and eat di best from yuh money, man. Pass out inna life and believe seh yuh have one house yah so lock up wid money. If a yuh a go spend dat. Yeah. Dat money nah rotten, yuh know. No time. Dat money deh nah rotten. Cyaan. So yuh nuh believe seh it good fi mi when mi get di best a my money? Right. Inna life anyway. Yuh coulda own 1 million building from yah to Negril. Di best a yuh money is weh yuh eat. All right. Yuh memba good. Di best a yuh money a weh yuh eat. Yeah, man, when yuh did that, I nuh like people nuh fi own things, yuh know, bredda. Yeah, man. I would never in term di things wrong. No. Man fi own things. Yeah, man. Man fi have things. Yeah, man. But, bredda, yuh body come first. Because a then mi can buy one house fi $100 million, mi buy one property fi whatever. Yeah, yeah. And mi fraid fi buy one food fi eat fi $5,000. Yeah. Completely different. 100 million to five. Right. Yeah, yeah. Memba di food weh yuh eat, yuh a go home wid it. Rather buy one soda, one bulla. Yuh nah go home wid di land weh yuh buy fi di 100 fucking million, yuh know, bredda. So wah wrong buying di food fi a $5,000 fi eat or a $10,000? Or a million dollar? Wah problem wid it? No, it would dear. Too dear fi yuh. Nah pay so much fi dis. Because here a wid nuff man. Fi mi? Or if it too dear fi mi eat? Here a wid most man. Then a weh my money come from? A who work mi money? A who mi money fi spend pon? Weh di benefit a mi money fi go to? Yuh understand mi, bredda? My benefit a mi money nuh fi go to mi. And yuh cyaan read a tombstone. Then suppose something, yuh want something fi $5,000 and yuh have $5,000. Yuh have any problem? No, I don't want it. Yuh have no problem? No. Look now, bredda, memba yuh shoes. But most man a go have a problem. Value more than $5,000. Exactly. Yuh shoes a big value more than $5,000. So wah fi buy a fish or a whatever yuh see and like fi yuh meal fi a $5,000? Fi yuh eat, fi yuh body. Yeah, wah wrong wid dat? Anything wrong wid dat? Yeah, man. Look, one shirt yuh buy fi 5,000 or more. Wah wrong wid di meal? But fi keep up yuh body fi wear di shirt. Without yuh body. Without di body, yuh cyaan wear di shirt. Yeah, man. Di best a yuh life a whatever yuh eat. 'Cause when yuh dead, yuh nuh carry nothing wid yuh, yuh know. Di majority a yuh earning. Yeah. Weh get yuh gain. Yeah, man. Is wah yuh eat. A weh yuh eat. Yuh believe mi? Yeah, man. If yuh go towards yuh health. Yes, yuh live out some a yuh comfort weh yuh money spend pon. Now, don't get di thing wrong. No seh yuh fi just work yuh money and eat di whole a it. No. But if yuh eat healthy, yeah, yeah. Get weh mi a seh? Everything cost. And we can stay solid. Mi have dat car yah, mi see dat car deh, mi like it, value $10 million, mi a go buy it. Mi want it fi drive pon di road. But what if yuh haffi buy one meal fi $10 million? Dat too dear. Yeah. I am gonna show yuh now. See, yuh have nuff person. Him want something weh cost $5,000, and him have di $5,000, and him tell himself seh, right, him nah buy it because hear weh him a seh, him a go lef himself broke. Yeah. And him nuh want lef himself broke. It nuh trouble mi. Mi get weh mi want. If yuh spend And that's yuh get di money for. Right. Yuh buy weh yuh want. And mi have di $5,000. Then if di money done, yuh know, we get di money mash up, yuh know. Yuh nuh must get 5,000 again, yuh know, fi buy dat something deh weh yuh did need, weh value 5,000. Fi a long time. So mi have it now. No fucking time. So mi go towards it. Yeah. Yuh see no time. Yeah. So yuh go towards it and buy weh yuh want. So yuh nuh get land money and house money and nuh buy land and house. Simple. And when di money done, weh yuh a go get it again? Again. Fi buy weh yuh did want. Tell yuhself seh seven time rise and seven time fall. Yeah. And dat yuh a go tell self. Yeah, yeah. Nah, man, mi nuh deh pon dat. Mi nuh do dat. Mi nuh do dat. If mi get house money, mi must live inna house. Mi nuh do dat. Mi nuh do dat. Yeah, yeah, if mi get land money, mi a go own land. Yeah, man. So fuck yuhself wid mi, yeah. And if a boot money mi have, mi a buy boot. Mi nah go wear boot. Yuh know, fuck wah, mi a madman? Yeah. Mi nuh want nobody think to seh nothing come in front a yuh. Without yuh, nothing cannot happen. No. Right. And yuh mek everything possible. So a yuh mek things possible. Yeah. So, yuh understand? Maintain yuhself. Maintain yuhself to keep di thing going. Yes, I am. Yeah, man, right now we coulda have a lot a things a face we. All right. A face yuh, a face mi inna life. But memba, if there is not you, nothing nuh deh fi face yuh. Nothing fi face, all right. When yuh gone, yuh gone. Memba good, so. Mi want ask yuh this. Try to mek yuhself possible fi can face things and things face yuh. Yeah, man. Without dat, nothing cyaan gwaan, man. Mi meds a thing lately, yuh know, and mi seh, wah yuh think cause bad mind? When mi woulda seh wah cause bad mind, mi a go tell yuh. Yeah. Brooks, mi have a idea weh yuh really. Yeah, a it mi a ask. Yeah. And mi want know wah, 'cause mi have a idea, yuh know. Yeah, yuh have a body of yours. Yeah. Mi have one a miself. Yuh feed yuh body fi fit and healthy. Yes. Strong and hearty. Yeah. Don't it? Yeah. With good things. Yeah. Don't it? Yuh exercise every morning. Yuh body, yuh a deal wid yuh body. Yeah. Look now, it come to yuh mind. Wah yuh a go use fill yuh mind wid? Positiveness. 'Cause if yuh nuh comfortable within, yuh nuh go nowhere, yuh know. Memba good nuh, man. So yuh see di positive weh yuh feed yuh mind, it leave di bad mind behind. But fill yuh mind wid negative and see wah happen to yuh. Watch this now. And negative yuh a go pree all di way, every day. A it yuh see. Yeah. Di whole a wi. A it yuh a pree. Di clock is a 24 hour, yuh know. Yeah. Yuh get 24 hour, mi get 24 hour, yuh know. All a wi. Mi mek use a my 24 hour, yuh know. And when yuh get yuh 24 hour, yuh tek it do foolishness, yuh know. Wah yuh waan do wid it? So when mi buy one car now, yeah, yuh a go seh dat him buy car, weh him get money from buy car? At di end a di day, yuh coulda worth more money more than mi. Of course, mi nah. Yuh see wah mi a seh? Yeah. But yuh tek yuh money do other things, but mi embedded inna myself, seh, yuh know, seh mi want one car. Yeah. Yeah, man. And mi settle fi it. Something else weh yuh a spend. But some people now, dem tek it do foolishness. Yeah. So when yuh, yeah. So when yuh buy one car wid di money weh yuh hustle now, dem a go seh, "Then weh him get money from fi buy car? Yuh a worth money more than mi when mi tek buy mi one car, yuh know." Yuh see mi a seh? Dem start brand yuh and style yuh. Then a weh him get money? A weh him inna fi a buy car and weh, weh inna, but mi just condition mi mind and seh, "Yo, a dis mi want." But yuh nah do dat. No. Yuh waan do 40 something. Yeah. Wid di 5,000 weh yuh have. Yeah. So my 5,000 now haffi get weh mi want. Yeah. And then mi tek it from deh so. True, true. Yuh get wah mi a seh? Positive, man. So right deh so now one likkle something come in and I seh, "Then how him buy car and" Yeah. Yuh never want car. No. Yuh never want car, cat. Yuh did want rum. Yeah. Yeah. And yuh waan go go club and gyal out fi yuh. Yeah, man. But mi waan one car, so mi buy one. Pack up down at di rum bar, man. Yes. Yeah, man. Yeah. Go back far. When yuh get pay, yuh know, alright, yuh a work and get pay a fortnight, yuh know. See? And yuh nuh go a di bar till when yuh get paid. Yeah. But mi tell myself seh now, yuh see, when mi get paid a fortnight, yeah, mi a go home. Mi a go over di car place. 'Cause a dis mi want. But yuh get paid today. And mi a go over weh boot when a blank week, pants sell. Yeah. All these day, yuh know, when a blank week, yuh nuh go a di bar, yuh know. No. And when yuh get paid, so wah go think a happen? Dat man a come and man seh, "Yo, tek a drink, man, tek a drink." But mi done tell myself, dem a go seh yuh mean and all kind a something, yuh know. But mi done want one car, so a it mi a go find out. A over weh car sell mi. So weh di car deh, a deh mi a go. So a so something come, yuh know. Bar. Alright. Well, here fi mi opinion now. What really cause bad mind? Yuh see yuh mind? Yeah, yuh haffi feed it with positive. Yuh haffi feed yuh mind with positive energy. Okay. Positive energy, yuh haffi feed yuh mind with. Yeah. Because yuh mind control yuh body, yuh know. And that's how di bad mind a go come in. It looks like yuh never done talk. Yuh mind control yuh body. Yes, brother. Yes. So everything start from up here so. Yes. Feed yuh mind with positive. Feed yuh mind with positive energy. So, okay, now, right. So here what happen now. If you individual mean to your mind, yuh hear what mi seh? Mean to your mind. When yuh mean to your mind, yuh know what happen now? Yuh nah feed yuh mind, yuh know. No. So here and now, di things weh a go fight against bad mind. Yuh mind and yuh body deh pon two different directions. Yeah, so here. And then di negative a go fill yuh mind, yuh know, 'cause negative free. Alright, yuh get there before even me. Negative free, man. Free and cheap. Yuh get there before even me. Then yuh nah put in what yuh fi put in. Well, mek Cat finish tell yuh now then. Something a go go in deh fi yuh. A real thing, man. Negative free. Memba mi tell yuh, brother, so di moment yuh nah fill it with positive, negative a go do it fi yuh. Negative and cheap. It will do it fi yuh, brother. A so it go fix it. So yuh a go end up negative. And end up with what? Memba, bad mind. Bad mind, man. Bad mind. Because yuh nah feed yuh mind with positiveness. Because look here. Yuh see, mek mi tell yuh. Mind food is love. Your soul, your soul. Mind food is fi treat each other good. Yeah, love a di order. Share, care. Love a di order. Yes. So mind food, di feed fi yuh mind is love. Sharing, caring, giving, love and everything. Dat a di feed fi yuh mind. So if yuh nah feed yuh mind with love and care, yuh a go end up with bad mind. And haters carry bad mind. Yeah. Just like some just yuh hear mi seh? There is no love from di haters. Yeah. No love. No. Yuh nuh get no love deh so. No love. So di haters can always have negative thinking. Dat dem free. So no love nuh within dem, yuh know. Weh him a feed fi him mind with is negative things. Negative. And yuh get up and yuh tell yuhself seh, "Yo, mi a go do dis tonight, it a go happen, yuh know." Alright. And yuh work towards it, yuh know. Alright. But if yuh a feed yuh mind and nuh mean to yuh mind, yuh feed yuh mind with positive things. So yuh mind a go end up with di good mind towards others. It start all show up on yuh. Alright. So when yuh bad mind now and yuh feed yuh mind with di negative things, it a go build up a bad mind inna yuh. So it a go see it pon yuh face, it a go see it inna yuh walking. Watch dis now. A weh inna yuh a go come out, yuh know. Okay. A weh inna yuh come out, yuh know. Don't seh a 40 word. Cool, man. Okay. A weh inna yuh a go come out. A fi come out. Love inna yuh. If yuh plant yuh ground, yuh know, a di plant dem weh yuh tek care of go survive. So mi mean, brother. A weh inna yuh come out. Mean, brother. Alright. Plant dem weh yuh tek care of survive. Natural, man. Yeah, man. That's just like yeah. Whatever within a go come out. A it a go come out, man. Yeah, man. Out a yuh, man. Yeah, man. So if yuh inna yuh, it can't come out. Can't come out, man. So if yuh a pree negativity within, and negativity, yuh gwine fill with it, a go come out. Yeah, man, it a go fill yuh up, man. So if yuh come out and a flow love, dat somebody inna yuh mind want yuh give dat somebody, just give dem, just go and dash it weh same way, yuh know. Dash it weh, man. Just dash it weh. Sprinkle all over, man. Yuh see weh mi a seh? All over di world, man. A just, alright, love conquer all, yuh know, man. All over di world, man. Yeah, man. A just right deh so di something deh, yuh know. Right deh, mi look at it. And weh yuh seh, man, so when a man come and nuh look fi hatred and grudge. Yes, mi might know yuh have ways weh mi nuh like, but who is mi fi hate yuh? No. Alright, mi nuh hate yuh, yuh know. No. Mi just hate weh yuh do. Yeah, man, a dat di ways. Yuh get weh mi a seh? Yeah, man. Mi nuh hate yuh. But yuh do something, mi just nuh like. Yeah, 'cause yuh notice how people approach yuh. Some people try fi approach yuh. Mi just nuh like weh yuh do. And weh yuh do, man? Yuh understand? Yes, sir. But inna mi, who is mi fi hate yuh? A nuh mi mek yuh. A nuh mi mek yuh. And yuh cyaan be mi, and mi cyaan be yuh. Alright. So mi nah go hate yuh. And dat some man need fi know, yuh know. Yeah, man, mi nah go hate yuh. Yuh cyaan angry mi. Alright, watch this now, no. Mi can idolize Bada Cat, yuh know. But mi cyaan be Bada Cat, yuh know. No time. 'Cause mi a nuh Bada Cat, yuh know. Yuh can never be me. Mi cyaan be miself. Yeah. Only yuhself. No care weh mi do. Mi uncle cyaan be mi. Yeah, man. Mi idolize him, but mi cyaan be him. Impossible. From mi know miself, mi never try. Who is me? No man, alright, watch this now, no. If yuh check di levels, yuh know. How dat look? Everybody fingerprint different, yuh know. Why yuh think everybody